Alhamdulillah. Adem enggak koren. Adem baru ha? saja sampai di lokasi, Mas. Oh, Alhamdulillah, Alhamdulillah bisa ketemu temen teman yang di sini nih. Bisa untuk duduk-duduk nyantek. Duduk, duduk. Betul. Hmm. Pokoknya Adem bisa leleyeh. Iya. Jadi enggak perlu kerja tapi leleyeh aja. Leleyeh aja. <laughs> <laughs> oh, biasa. menikmati hidup nih Korea. Betul, mensyukuri hidup. Iya, hidup itu harus dinikmati. Lihat kebun tanaman-tanaman, sambil -tanaman, lihat teman tidur-tiduran, <laughs> eh, enak banget Korea. Eh, Mantaplah banyak nikmat. Habis ini kamu mau bantu apa nih? Insya Allah bantu motong-motong yang disuruh Mas Be ya, saya siap. Oh. Oh. Matang tuh wetnya atau <laughs> matang pohon ini. Motong dua-duanya, Mas. <laughs> oh, iya, nanti tuh teman jangan biar berkah <laughs> kok. yang berkahnya aja, e, Mas, itu. itu itu ada pohon itu udah dipotong ini nanda. Iya. Siap kasih ya.